Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Kwaje masiku libwino. Abande siku libwino tinakamba kale kumano abade bwelezeso kuti pena pake something siku libwino komabe it's just politics. Anyway, nkhani imene breaking news yavuta kwambiri panopa ndinena kuti ndinakamba nthawi yake ndimapereka ma update then kana kona zatchulaso nkhani yokhuzana ndi Medvedev, former president wa dziko la Russia. Mkulu ameneyu ndi amene wapangitsa kuti zinthu zanu ziyambe kuyipa tsopano. Anyway, pa nthawi imeneyu wandithu okay, kuli nkhondo chani zuchitika uku. Mkulu ameneyu analinso akumenya nkhondo pakati pa iyeyo ndi Trump pa Twitter. Therefore, pamene Trump anayesetsa anamunena iyeyo kuniza kuti filth chanchan leader, former leader chanchan date komanso watch your mouth, usamale pakamwa pako, samala pakamwa pako chifukwa akuti ukulowa ku danger zone chanchan anamopyeza anamunena mkuluja anauza kuna zoti Russia nde sikuti ndi Iran kapena Israel. Komanso after argument ilachuluka choncho ndithu awawa anazauza kuna kuti remember, don't forget, anauza kuti don't forget kwenye zoti our last resort ifeyo kumapeto kwathu solution yomalizira sayiwala kuti tili ndi nuclear baba. Okay, ndiye anazauza kuti tiliso ndi don't forget kuti tili ndi dead hand ndi okay, tijewa chake tona kuti zenja lakufa kumane thandauza akuthandauza ku Russia ndiona kuti kwalira anayika system ina yake yona kuti kumene kuli nuclear kuli anayika zinthu zina zake zonzoti in case kuti mwina zitakhala kuti Russia unongedwa china chake sinzokaya ndi mkono kaya koma chizapanga press chizadina bomba la nuclear mo automatically chokha outali kaya ukakhala ku America kaya ukakhala kuti basi ndozika bomba lokugila kutiko kumene koko. Ndiye akumbusa Trump kuti msayiwale kuti tili ndi chani, tili ndi zimene zonso pamene zitatero pajaso Russia yaopyeza ndi hypersonic kuti pali bomba linake ilono kuti mapanga mukunama kwambiri. Ndiona kuti bomba limene lolo titha kuwonongana kuopya. Therefore Trump akuti lero lisopano pompanopa atalusa sopano atatopa wayankhula statement pa Twitter, statement imene yapangitsa kuti ibutse breaking news yona kuti akuti I have ordered 2 nuclear submarines, zimaboti za mazidzi zokhaza nuclear zicha mazidzi zimene zimatha kulowa basi kutuluka zimaona ngati chisomba cha shaka chicha zimaboti zimene I think ndi zimene zizi mazuwana ndazipanga zimene zizi ndapanga order anthu amene wawa zimanyukira zimene zizi ndazipanga order kuti zikhale in its region, zikhale m'malo mwake in its position, zikhale m'maregion madulamo komanso zikhale m'malo mwake ziwiri zimanyukira. Trump amene kondo iru sipano yambana yopyeza namanyukira sipano. This is just a fresh breaking news. Akuti wazipanga order yeyo akuti in case these are just more than words. Atimkuteka mwina zimene akuyankhula these atifuze kaya wala but kanga atifuze ngati zitsilu zimene ziza kanga kuti Putin Trump akwanana
akwanena Putin ndi chani ndi a former president amene akuauza akuyankhula Trump kuti aphanga kuno kama vyetero. Yes, akuti mwina zitokhala kuti izizi akuyankhula koma pali china chake more than words, choposa mawu. Kenako anazamba so kunozimina kuti paja mawu amatheka so kutantha kupereka tanthauzo lalikulu kwambiri. Ndeno izo zomaka ndi zimene zilipo kumene koko. Nde nkhani sikuti ndinaona ena yake ndithu ndipanga tag kuti akulu tamva zoti Russia ujene America kutizima Russia. No. America si kutizima Russia. America, Trump wangonena kuti ndanena ndalamula kuti zima submarines zimene zijazo zikhale m'malo mwake. Zikakhala m'malo mwake ndekuti basi so zoti what's the next. Nyumwisa ari mene aphanga. Nyumwisa imene pati nyumwisa imene kuti aphanga mutasa kwambiri. Anyway, nde iyo ndi nkhani imene tione kuti kwina kuzikhale bwanji. Komanso by the way panopa ndithu news ina ndiona kuti Russia komanso China yatumiza ndithu zida zoopsa ndithu komanso ma air defenses amene atumiza ku dziko la Iran in case kuti nkhondo ijayo ikukhanga likununkhiraso pakati pa Israeli ndi Iran. Nde azitumiza zimenezo ndithu zili kumene koko mokuti zayambakale kugwira ntchito kumadera ena ngati ku Isfahan kumenenso ndithu kuli malo sawena sopanga za nyukiliyazo. Nde iwo atumiza dala kumene kujako kuti akapa like zayambakaleso azipanga test chanchani zina. Nde nkhani naso ndithu ndi imeneyi yokhozana ndi ku dziko la Iran. Nde and nkhani ina yokhozana ndi ku Russia. Russia. Nkhani ikulu ndi imeneyi. Koma still so ku Ukraine kundithu Russia ikupanga ndithu pound idakasinja ndithu kusinja Ukraine sizili bwino mene kundithu. And anthu ndithu akumwalira kumeneko. But Trump wanena kuti sakusangalasira ndi zimene zizi and makamaka watopa ndikumvaso zimene zizi. That is nde anyway nkhani naso mafati ngopereka ngati tupenge update video ija tinaponya ija tinawuzana zoti aumwe abanga sensitize kukhala za sensitive nkhani ija like safuna ifale safuna anthu adziwe. Video ija aiba ili under review afuna ipanga so check manually. Remember ma videos abo ngiro check ndi internet chi system komano andamba ma video jamba takuigira gwi then kubwera munthu amate human review pabaya nthu munthu ndithu kubwera pa computer pacha ndi video nkupanga press ndikumawanira malawa ene cameras. Walifa kodi la malawa ene cameras kuti yeye akuti yani kodi yeye akamba zoti yani yes. Nde actually pali ma videos angapo ndithu especially akhondo khawa amene akhala akutiona ndithu live wake ma officials akuishubuta kuti amatichana. Nde video ili under review within 24 hours. It's either akaona zoti ilibe vuto aisiya koma akaona zoti ndi vuto then kenako video ija aidelete aichotsa. Kama I don't know kuti vuto ndipati feta ngolongosola zimene zachitika zimene wina olongosola kale akuluakulu. Nde anyway guys nkhani ndimene ndithu tisagone tizikhala tili m'maso chelu chifukwa nkhondo kumene kupitako ikhala no between mene anakamba former president wa Russia Medvedev kuti nkhani nkhondo iyi ikhozotembenuka kukhala pakati pano pa Russia komanso America. Nde nkhani ndimeneyo koma sikuti America ikuphwanya Russia koma America Trump nkhondo yakenso ndithu ndi apa Twitter imene sinafike ku physical ndithu koma kuti angopanga order kuti done takhala mu position mwake atifuna kuopsya zimene koko koma Russia nakuti musaiwale kuti walopota khawo kuti niyo makuti makuti ifeso pachati nyingi yetinayo. Guys, thank you so much. Malawi and cameras, any questions you drop in the comment section, then we'll try to check and see what's going on. Guys, thank you so much. We really appreciate for your support, feedbacks and everything. Especially I see
kuti when it comes to my videos ankhondo, I see a lot of likes, even if my comments are ojepa, I can see with my likes amakhala ambiri. That encourages me kuti let's do more videos, let's give more updates okhozana ndi zimene zikuchitika worldwide kunja kuti kuchitika chani. Guys, temuyendelana kwambiri. Thank you so much. My updates sitingasiye tizipereka choncho though nthawi zina makhala my business channel, but still guys, proud of you.